Hallelujah. Glory Jesus. Hallelujah. Bi ia le tua le nei tai au. Amen. Thank you, Lord. Ya, o mai o nei tai au. Ma le fo mai foi whanunga le o nei foi as fou. Nei aso matango fie o te whao popo foi mato e mai ele tua se si foi malo si fou. Au se si foi ola fou o te e mai ele tua tātou te ola ina tu e foi nei aso. Ia le li. Ma tai le lofa maleanga le lei o le tua. O ma fai foi ona toi tai ina mai alo se fua mo tātou ola ni foi tai au matango fie. Ia, manatu le tai au nei o leo tātou ye foi stasi foi o tātou por kalame. Whātulanga ina foi lungo le tātou wala ata nei, po lungo foi le tātou TV ke visiano. Ina ia longo pui ali ipere mamalu le tātou tonu, ia me se foi. Ia, o tātou lavo ola ina le i te tonu foi o le fina ngalo, ma le ngalo e ngā whatalai. Ia e whatalo whatua ia te oi le tai au. Fea lava se vai panoa, fea foi se atu nuolo e maua mai e le tātou whaasalalonga le nei. Ia fea foi se vaenga o le larolangi o lo e au mawai. Ia whaatalo whatu lau por kalame le nei lungo le tātou wala ata po le tātou wala whaasalalau le nei. Ia po le TV ke misiano nei ua whapena ona whaasoa i fo i ana le upo le tua. Ono lo tātou ia i le vaitami ma le vaitau a tātou wa ai atua ua tutupu mea ma ua ali ali mai ia mea ua whapena ona valo ia le fionga le tua. O mea wanga i mai, ma mea wa tutupu, ma mea wa umana tutupu. Ia ma mea lo whapena o nanga i mai te tonu le tātou si o mianga. Ia ma le mea lo tātou wola ina. Tai au nei ia e whaatalo whatuai i suafa manu malo le tātou li o Yesu Keriso. Pa anga ma wo, ia e me se fo i o e fo i lo whapena o na muli ta ia fo i nei por kalame. Ia e whaatalo whatu ia o nei tai au le suafa manu malo le tātou li o Yesu Keriso. Ma lo le sai fo mnuia, ma lo le sai fo maua, ma lo fo ile tawa tai fi au mga luenga, ia e me se fo i to finga wa tofi ai ele tua, ia e ala i lo wala wina, ia ma lo wala wina. Tai au nei o le la tātou, e fosina whasoa mo tātou tai au nei. Ia tātou te whelongolongo i pēr le ala le upo le tua, mo e tupu ala tātou whātou tua e ala le taurungolongo, ia le taurungolongo le upo le tua. Ona, olo e fo ile mau o le tuspa i e whape e te me wheu e te lingo tangata ono le upo le tua, o le fi whalongo, o pe o se mea noa. O se mea fo ile le o le mamafa tele iai, po o le ano iai. Ai, o le vai tau nei o tato iai. E ao ana awana i tu ino le tato lulu ina pe o le upo le tua, ma tato whasoa le upo le tua. Te ao la nei ia... Le o tato ia le tato. O le tato por kalame nei o lo whaingo ina o le whao le tanga wa ato toa. Po le whao le tanga wa umona tape na ina Yesu e ala i lona maliu. Ma lona toiso i fua mai na i le oti ma le tunga mau. Nei la tai ao ia. Pena fo iona whaatalo whaatuai ma whaafelo ai atuai. Ia i le pa ia ma le mamalu. Ia ai me se fo oi o lunga le tato TV ke channel. Ia. Hai sina tātou talo i le atua tātou fo i mai. Iona amata leo le tātou por kalame. Ia le tua mātou whaafitai a toi. Mātou ia lau fio le reitai au. Mātou wala wha i mai fo i le atua le reitai au i lo wha maoni ma lo le lei. O e toi momoli ina mai ai lo mātou wala i neima mao o mātou waudia mai ai. Ia wai eana i luma talu mātou toi hala mai le reitai au. Ia e whaafitai lo lofa le ali ia le o mawai o lau puipuinga ma lau leo leonga o lau tau singa lo mātou ola. O mawhai ei o na i toi whaafo isia mai lo mātou ola mo lo mātou malosi. O leo o mātou iai le leita e au i o luma le ali ia. Le atu o mātou loto mātou whaafitai a te oe. Mātou iwi ia e a te oe. O mātou whaamanu watu i lo suafa. Awa oe lava o le atua o mātou mruia ai. Mātou whape atu le leita e au ia fo i atu ale bi inga i atu oi o le whaamanu ma le whaafitai. O le whaane tanga ma mea uma wa e whaia. E o lava ona mātou toi whaane ne atu i lau fio. Mātou wala au i atu oi sa la mātou talanoa mo mātou whaasoa i lau fionga.
se upu fo yo la to mata winai ma to e fai ma fe so ni no la ma to fo longa ia fa pe na ona mau yo ma to tangata ma ia fa pe na ona ma to sa vali tu sa malau wala au wala winai ma to ia na ti le fa ta wa tangata le tu a ia fa pe na ona fo ya tu le vi inga ya oi ona lo suafa Yesu amene haleluya ia fa tala fatu ina pa anga ia wa ilungo le tato por kalame se ai ga pele ia me se foi le tino ke riso le o mafuta mai le neta yao le fa tala fatu ile to fine ia nga le ia nga lofa ia malo fa taile au mai ia o le mau atu stangata ia o aga ia tilunga ia pe fo sunga fa fenga ia tito luiva ia malo le tau ata malo fo fa sole upo le tua e leo se me fale au ngalo tato to tinga ya le folo ina le upo le li fa pena fo yona fa malu si au ma yo tato tu o lo tato ia le vai tau e tato lu tau o lu tau ina le fa na le tu ba o lu ina me le vai tai me le o tato ia o le agai me fo le ti apolo ma le sa o le fili e le te fa vai e lo ko kuma mai nga ka ko kamanga amen ai le le ona sau ala o mautu ma fa pena ona fa mausalina i tatou e ala le upu ma le fionga le tua awana i fesu fesasi o tatou langona pe awana i sa vea tu vai lua i tatou le step awai ai ala kerisiano e fa penga o le si kemi o kokongo o le si kemi o fafu o le si kemi o sai step kokongo pe kasi kokongo ai lua fafu aleluia ia o le bela tu ia alo winga e ke ko sai step ko e ke ngofo ko kongo e ko me mai fafu o lo me inga mai ai fafu ke me ia mai me mai ilo ele o sepule va ai ale al ki apollo ya kako pe foi no fa so ya o ile va ya so tal wai o le ngaluanga le ti apollo le fa ke mingi nga le sawe fasi fa umtia ma fa ale nga ina itato aleluia a o se tu lalo ma le upo le tu wa ya ona ta o so ina itato ma ta pena ina itato o no le ele fa moi moi o le ale fa moi moi le tato te fa moi moi o le ale fa moi moi le kemisiano o le alo tato fa moi moi a waiala no e au no fa so atu fa pe ya oi e lucia to le tato to tinga e makua ilea se winga ma o se ile se o nga tato te e la ngoi nai le upa le tua ma tato to anga le lotu ma tato wo o me fai mea le fai mai ele tu e fai ai a o le aso le e tato tu tai to tasi e ilu mo le fo fama sino le tua ma fama sino ina e tato se mea ina whainga tāma o se mea whaanoa noa tele. A wale kako kele o ye. Ai pe e wha makafoile le pe e wha le ango ele stangata ma pe e wha ata wha la funga ele stangata le mele. Ai whako ai loa le leanga ma le mariki ngā ma le mo yo ngei wha makalanga ma nei wha so. I le taimi tātou te tua i lumo le tua. Se mea la inga leanga ma se mea i makua i e wha ngongo ai mo kako wha ngongo ai. Wa levanga ka ko loko wa levanga tato fa longo le upa le tu ai o ku le aso le fa mai Yesu sorry ya se me ke le lo oi o le aso lo ngona ye ngame o le aso tato lo ngona ye ia ga complain lo le wa ka ko complain wa ka ko fa kio pe wa ka ko sa i le ku ai se anga fa lo e fa le ku i o sa u fa malo inga mai o au sa o kukulinga ia ke bongi ro suafa o au ngona unga inga la upu o au ale upu ale a Yesu le fai me o te leilo o to ia fai a bio le anga winga e lucia kora ka ko ki nga i fia se furu ka sanga kalunga ka ko nga lulu e tonu nga luenga le tu ai sa fai unga ka ko e mako ele fe kau ia me mele ka ko ke ma fau ye amen o le silanga enga le na ya ona tu watu fo ile le ta ya o mo tato fa soye ina ia tato i lomo tato mautinoa, le mea le tato te ngā lulu e anga iai. Amene. So se, e alanga ave ka kou i o ka kou makua i lea onga. E iei le wha moe moenga, e iei le wha moe moenga o le makua i a ka kou. Inga ia o au inga ka kou, ma whaaka mama inga i ka kou, ongo lai i le manga ongo le makua, a whapea e manguia lau kou mo whainga ma manguia lau sa ilinga.
o e fai mawhaamanu ianga I tono lo ainga. O a o e fai mawhaamanu ianga I tono lo ainga aisha. O ngā ole mo o ngā leo mākua. O le langona leo mātua na wha o ngā ina I tātou. Ma wha ave I tātou tu tono lea o ngā. Ina ia mawani I tātou ngā ruenga. A wale ta watia atina ino na I o tātou ainga. E wha pēnā umale langona o le tua o lo iai. E wha pēnā umale fina ngalo o le tua o lo iai a te I tātou. O le ala foi lea o le tatala ina mai e lea tua o mea uma, wa lea ia seisi mea o koe le rangi, lau au mai uma e lea kua ia kako mea uma. Wa au mai le wha malolo mai ia tātou. Wa mai le pule ma le mana ia te oe pea tātou whātua tua le suafa lea o Yesu. Ale foi mai Yesu, o ia te au le ki o le oti ma seoni, o lea la wa vaku ia ke oe le ki lea. O le ki le ke pule ia nganga le anga ia feo i laulangi. O le ki le tātou te pule ai e kako ke whaakongu inga ai le suaf ia tātou te whaatonu ina ai nganga le anga e whaatutu ai mai i le suafo Yesu. O le ki le ngā. Amene. O le ki le nā nawa au mai a tātou. Au sionga lave la o kako e au mai le ki. Ia o kako fo isi kemi kako ke le whang kako ke le ilofa o ngā ki. Ngā mai ara le ki e uare ki ki whea lua ia ma oe re ki. A laua levanga fia makala, wa levanga whaakali whai ko ala I oe ka kaunga kala re ki. A lea ki whea lua ia ma re ki. Amen. Au le ki le nā lewa fo ina mai e Yesu mo tātou. Kau lienga o maliu Yesu, ngā alu leo Yesu seo. Ngā alu e meine mea ngasa ia sākangi, ngā alu seo le Ameriki, o le oki ma seo ni. Lea la wau e Yesu, lea la ua vaku ia oe. Amen. Lewa ia te tātou. E mawhai ona e whai atu lea nganga lea ngai anu ese le suafa Yesu na anu ese lea. E mawhai ona tātou whape atu le mai e malolo lea. E whape nafo e ona tātou whaatonu ina mea umma le suafa Yesu ke riso. Ano le suafa lo iei le pule. Le suafa lo iei le mana. Le suafa lo iei le wha malolonga. Le suafa lo iei le ato toanga o mea umma. Le suafa lea lo whape na ona ifo umma iei. Mea o suafa lea sili I suafa umma lava. O le suafa to tuturi ai ia tupu o alii a mene ke leo kako le pise suafa ngila lulangi. A mene. Ai tasi ale suafa le fai mai e ifo umma e suafa. O le ala le maulununga o tātou ingoa matai ma mea lo tātou iai. E kasi ale suafa lea e ifo umma e suafa. Fai mai o suafa o tupu o alii e ifo umma suafa lea e ofo ia e ke mongi. Manganga le anga ye la lolangi. La ko ke ifo umma le suafa lea. Amene. La to te ifo le suafa lea. La fa ma ninga la fa mtala. Maka liane nga la ko Yesu i nga wanga ya ko Yesu mo so. Ai mo e mele le ke o. O sa le ke o ma ifo. Amene. I loa le le ke mongi raka le mo. Oi, o Yesu. Amene. Fa meia. La e launa ya te mato. Leo lengar ke mongia amene I loa le leifo o le se foi la le va engo le tato por kalami ia I noer ki apolo oi amene ia malama ke mongia ki oi ia malama ke mongia ka ko a sa vali ko ifo mo ke mongia ki oi o le akali o le akua le sa o le akali o Yesu le sa a o ke poli foi kala tangata e fai mai atato no don't care. Amene. A ia wha mausali inga ma ia maule a kako. Ma ia mongi le Yesu le kako ke wha soa ai. Ma ia moni le Yesu le tātou te tala I ngatu. Amene. Ia I loa le leir ke mongi oe ma ia malama le ke mongi I lo tu a inga tangata. Molo tātou tu a inga tangata. A kako savavali a kula le mea kako ke oie. E ifo mai kamanga ia kako. Amene. Aleluia. Lo pek savali e koe whape marike mongi ora kali ole a kuanga e sau ia ifo. Amene. Aleluia. Amene. Peke la aku le si kulea e whape a baia le si anganga le angale. O le a whawhingi ole a kuanga e sau ia ifo. E le kai ala pupai a koe aki oi aisa. Ongo lea ua umona. Wa umona sau wina. Po ua uma ona whaata wina e tātou e ala ile maliu o ke viso. Ua whaamanga loina ma ua whaamamaina e tātou. E ala I le toto lea na malingi lungo o le sātaulo, o le toto o le whenga inga fōu. Pea le tātou whasoa e fō le vai asu taluai.
Amen. Le fesuia inga mamana. Amen. Aleluia. Fesuia inga mamana na fai Yesu ilungo la satau. Amen. Le ala o tu fatu ya te o te au ne mo fa so atu ya te o. Amen. O tato te fa vai vai o afo ile anga mai ale ti ya polo male o mai ngale fili le o sa ke lo. E sa o ka mo fai ka o fili tato tala inga ele ma fai. Amen. Ele kai sa o mai. Au sina ke o menga fia ke sian o lu tau. Amen. O lu tau le o langa ke sian o le o langa sa ili le akua. O mea ngai mai e koe wha malo si ai kako, e aki le inga pupusa i lunga rongu. E aki le inga pia i lunga roa, lo whakua kua marou, marou ngau i le kua. Amene, awa o mea nga, ale elangi mea nga ngwhawhika au lima ngi mea nga ele i lopo kupu lunga ro kako anga i lunga o le kua, po le mea le kako ke ngufungufoi, po le mea wale i ase mea. Amene, a olo i tau o leo langa male tātou savalinga. E kofo inga i kākou e lea kua po ua malosi a koko i kākou. Ponga iei mea e mai e lea kua e kofo inga i kākou. E whamela apostolo paulo. Amene, e lea mai e lea kua ngi mea e kākou ke lea lava kia o ngā kau ave e kofo inga i kākou. E whikala e lea kua le malosi lawa i kākou mara kofo inga lala asa. Amene, e whikala e lea kua le pele ko ia la vakula ko fonga le pe fa makae e kukusa le leia malo malo si marke siango mo ia ya saulis ko foka e kangwa ko fai o wa mang malo amen haleluya aya saulo le fa so songa o ia o le mepi ko silila nga yo fa ya kar ke siango fa so songa amen haleluya o le fa so songa o lesi le me wakele nga feio le au kere siango mo me o fa so songa amene o le kuinga ngau ke o le ki apoloi e sau e fa penga o nga fa so malie mai mea ya kako e sau e vali mai mea ke ba ko le manga yo le I ila o mea amene I ila o mea I ila mai le mea I ila mai si mea I e pikole o le ko singa la ye yo kako no ko ma vanga ye yo kako kangaka o ngā vele ma me whaasese i ngai kako. Aleluia. Amene. A o sina whamanosi le mo tātou tai au ne. Ta noa tu fo I wha penai ate o nei tai au lo ai pele nei tai au. Aleluia. A talo wha tu fo I le toa fine ia anatongia. Ia ma lo le soifua mnuia nei tai au. Ma lo fo I le tau ata. A tai fo I le tua I le soifua au auna ma le soifua ngalue. Ya e me se foi o tiute mga luenga wa tutofi e le tua fa manu e tele le li. Ya te taiao, ya pe na foi ona tato a inga le ne taiao, o wo foi mai masani malungo le tato por kalame. Ya o le tato fa soa nei, tato tatala noa, i foi se me te fia fa soa mai tu fa mai, foi se me o te fia fa soa tu, ya o le tato ngā luenga e fa pe na, o le tato sae fa utele, a mai lo manatu, a mai lo fina ngalo, ya watu foi sa ulangona, ya awale atu na ina. O le tua ia malona malo. Amene. Ai pe o le tatou o le la tatou o le tatou mata upu tai au le. Au sina vaenga le au no to e fa manatu ai pe o le pana ia por kalame le sunga ia naima le sunga for fa tonu tai au le. Amene. Aleluia. Mo le meo le loto fa mangalo. O tatou ia le vai temi mo le vai tau o kele aka ngaka wale ia ma se loko fa mangalo. A bene, wati e lava le pā le tangata la tau ia, wa whau wale olo le tangata ia, wa tuli ia sa o le tangata. Wale eise kau sau ilano. Amene, wale eise loto wha mangalo. Amen. Ai o no fai tau tuna le upule I ale, I tono le fionga le tu. O le upule le upo Yesu, I le matai o nai, ma tai ona e ono. Ai si sila le fai upo se furu wale wha. Anga I le fai upo se furu wale lima. Lo fa pe mai ai Yesu le mata upuna. A wā a fai to te wha maangalo I na atu tangata I ala tau ngasala. E wha maangalo I na foi o tau e lo o tau tama o le langi. Ai a fai to te le wha maangalo I na atu tangata I a o tau ngasala.
e le whaamangalo ina fo'i e lo o tōta mā a o tōwang sala. O le upu le ai, o le upu Iesu, e le se upu stangata. Ona o ile na awa o Iesu le tatalo le masinga kakalo ai lo mātauta mai o le langi. O le tatalo la le na awa o Iesu i o so. O no o mai le fai upu le pe o no fai tawati ata o le fai super le lima. Le fape mai Iesu, a wā a fai to te whaamangalo atu tangata ia la tau o sala. E whaamangalo ina foi o tau e lo o tauta mā o le rangi. Ai a fai, pularea, ai a fai to te le whaamangalo ina atu tangata ia la tau o sala. E le whaamangalo ina foi e lo o tauta mā a o tau o sala. Aleluia. Amen. Na fai e Iesu le whaamangalo wa. O le tongi ola ma le avea ile na whai e Iesu na ia whai ai le whaamangalo ino o tātou o sala o le fisili. O le ala le mafuanga e leina e ai le na e tau sami le whaamanatunga o le tino ma le toto o le winga le nao le maliu o Iesu o le whaamangalonga. Amene, pe o le mea ngana kauanga kākou o e whakau ngu le mea lea a o kākou loko e le mawhai o whaamangalo ina tangata. Aleluia. Longo winga la kako ke ai ala ma le fa le tatau. Ona le foi ta oto le fionga le tua foi mai paulo. Awa tato te ai ma le fa le tatau ile tino ma le toto Iesu. Awa a fai tato te ai ma le fa le tatau. Wa tato ai no tato lava fa sala. Amene. E pela ona yele fai upule pe ono fai tawatu ya o te aule nei. Whamangalo, o a mea mai e tangata ia tātou, o a foi le a ngai mai a le ti a polo ma tangata, e kako ke alo lofo e tangata, ai ka e aua kako ia le nganga le anga lai ngofo tu tonu le tangata. Amene. O le tangata le fia sa oloko, au le nganga lai ngofo ko kongu, e ka kau fa sa oloko le nganga lai ngofo ko kongu le nganga. Le nganga le a, o le nganga le unforgiveness. O le nganga le loto whamangalo. Ai a whape o a whare fina ngalo le tua e a kākou ma oe. Ai oki a ke le whamangalo inga se kāka. Pe kako ke le whamangalo inga le ke kau avea le sasi o le ka ngaka ma kako kau ave inga lava le anga o le ka ngaka. O le whisi. Sao le ola e whamavau. Amene. Kako ke sao i le ola e whamavau. Onga le ta oto le fionga le tua. Ma le upo Iesu. Amene, a wā a whaito te whamangalo ina atu tangata ia la tau o sala. E whamangalo ina foi o tau e lo o tau ta mā oile rangi. E aolanga ui lisi la kako whamangalonga i tangata. Amene. O ngā lenga whamangalo mai Iesu ia kako, e au fo ila o ngā kako whamangalo i tangata. Aleluia. Awange ka au fio fio minga e kako se mea e mauku waile ki a polo i o kako loko. O ngā aka ofi loa ka kala ina sewa ngō e kiki mo le ki a polo e a ngai me yeri ki a polo i a kako. O le a venga ma a wala e whakupula ia i pēa lo loko le whamangalo inga wa e ka ofi ma mawinga. Amene, le mele ko kongu i a kako. Aleluia. Po le ase mea maku i a skaka whai aki oi. O ngā e o mai noni me whapeki oi. E ka kauanga e mangaku wifo i aki oi. Le taulanga le nga whai a Iesu. Aleluia. E le whakusakusa inga mea e o ia kako i mea ngao o i whaola. Aleluia. Koe a inga le o le whaola i lungo le sākau e sea le mawhaku o kako wang salanga kau ave. A lea le whai mai se whai upule i le tātou amatanga leo le tātou whai upu o le tātou mtaupuri tai aure nei. Hei a whaito te le whaamangalo ina atu tangata iala tau ngā sala. E le whaamangalo ina fo'i e lo o tauta mā a o tau ngā sala. Ko waila i. Ia whapela ngā wa e o le alal finga ngalo le akua ai kōrau mā ngāwa umau. Aleluia. Ale ai keu pe lo loko lo wika i lo uso ma lo le whaamangalo le kakale. O le simi. E kako ke ole nana. Amene. Amene. Sa isi si tala na no fai tau ai le tusi na o fai tau ai. O le tangata na ave ina e Yesu. Le langi. Ave le whamaka maka le langi.
Laku ale o le savalinga Yesu ma le tangata le fa makamaka umma i me umma le laki. E kaua kula le kangaka le nga o ma Yesu. O le kangaka le wa o ma Yesu. O la ye le pa. O le pa ua mea. O la e loka mai e kukongu le fafinge. O le fafinge lea. E iloa le le kangaka le wa o ma Yesu. O le kangaka le sa ilalo le lalolangi. Nga makua ili liwa i kangaka i le kua. O ilanga kalangoa le kuspa ia. O langa kalangoa le whamalo longa. O langa kalangoa le whasao lo konga. Male maliwa ke riso. Nga makua ili liwa i kangaka le lalolangi a o soifua. Aiga woki le whawhige lea. Nga alu lo le i le langi. Alaku lo le alu le ola e whawawau. Ai loka le pāua mea lea. O fesili lo le kangaka le nga oma Yesu. Ai se ale mea waloka i le whawhige le i. Ar whawhige le ko akele i o a nganga ngani liwa i aki oi. Ko akele i o kangaka nga whaamalo lo i ngai i ki ngānea. A whaimele kala Yesu kangaka le nga lao. Wala nga ka ofi ibo, wala nga loka i. O le loko le whaama ngalo i ronko orua. Amene. Aleluia. Amene. E pe manga ko mamaka ko le meo le whaama ngalo. So le ai onga me ko kupu wai. Amen. Vai vai la ele maka o kio le la ungar kangaka le ngai lalo langi. Amene. Ai ore kai me mali wai alu lungo le langi. Ai laku ka ofi aisea. Ile mawhainga ente kongi o. Onga ele loko whaamangalo aisea. Onga ore kongi ola male la vea inga whaia Yesu. Ole whaamangalo ingo i kako. Amen. Pe le whaola ingar kangaka. Pe kalia Yesu polea. Al whaola kanga nga saungia Yesu. Ole whaola kanga mo kanga ka umba. Pe kerisiango pe le kerisiango. Ia maua le loko whaamangalo. Amen. Afa pe whafonga matai aonge o ngā ai. Wakolu kausanga. Wa fia se furu kausanga e kele whamanga loa ari kangaka le ke ikai. Ari kaimiringa i ala i ka kaunga e whamanga loa. Esha, e kele i lole si bingu ke pole se kongele lumanga e olo soifua. Moro kako wola. Amene. E aunga wilisi lau whamanga longa. Vai se kemi e ke alu iai e ke lua kalangoa. Whasoa iai, sa saa iai. Moro kangaka sao mara kangaka alofa. Ele ngā kia i kua se manga. Aisea, e ke alu sao e ke whaasoa iai, e ke kalangoa i le melo e ki ngā ai, ma e wilisi e lau whamangaloga, ke loinga, o i ngā e koe a maka e ngā lue mai o lea kua i ronoko. Amene. O i ngā e koe piola i lea kua seisi mafukanga, ma ngai ama seisi mafukanga siriaku. Ai a kako wola i a le whamangalo le sikangaka e le sikangaka. Ya. O le ala le kali o ngā mea. A le wai whaafonga i. Le whai mai. E le whaamangalo ina e lo. E le whaamangalo ina. Foi e lo o tōta mā a o tōwang sala. Aleluia. Amen. Amen. Whaamangalo. O a me lau mai. Se kalia. Amen. Ko ui lea kua. Amene, awa e kawe ka ofi ofi mela, e ke mai ai. Amene, e ke lea uri ai kai au. Aleluia. Ai ga sau ama ia de tua whamangalo, e ke vai e whamangalo, e ke kakalo a whamangalo. Ma wilisa ko ame ia, ke whaarungi ngā fole mā mauro kiku. Amen. Aleluia. Whamangalo, ai whaafonga mai fole kai au ringe iu. Mo fia kausanga o lua se ai mani, malo uso po o lo kuagange. Amene. Aleluia. O se isi fo i olo au loku po ongi se olo a inga. Kai minga i ka kaunga e alu e kalangoa, whasoa. Ave iai mangaku sa saa iai lolo ngonga o kanga ka mongi anga. Amene. Ke vai iai e makua i e kua i rafio maile nganga o lea kua i ngā nenga. Aisea. Lewa e alua ko malo loko whaamangalo ke whaamangalo. O angi mea makua ki kele koe a inga. Hallelujah. Koe a inga o i kako nisi whalawe lawe kako kele mafofowinga. Amen. Hallelujah. Au inga e a makai longa sawa i lelo lea kua. Anga kako whakanga inga pele mea le loko le whaamangalo. Soli. E ngā lue mai e arki a polo ma whakupula ia i pea le mea lea aisea. O ngā wakako ka kala inga lea vangoa lea.
po waka ku ka ofi inga le vangoa le e whapenga o ngā lue mai e iarki Apollo ma whaakupu kele inga iarki ngā o kako loko. Aleluia. Amen. Ai whalonga ko kau sause me whapenga whapenga ki Apollo o le ali ila le whai suafo Yesu ka pungi lo ungu ki Apollo. Amen. Aleluia. O le kalanga ke whai ki Apollo awa ke. Amen. Awa o ngā luenga ngara ki Apollo lea ngai mai. So le e sau e wha ososo. E sau e wha ososo kako. Amene. A kako ka kala ingala i eisea wangoa ia kako e whaakanga ile nganga le sau ia kako. E kupua ia le ki ngā o kako loko. Ma kupua ia le loko le whamangano. Ia ma kako o akolo i o ngā sa kako le mga ku kako ke oie. E o ai oki. Amene. O lea o le loto le whamangano. Amene. Aleluia. Ai o nisina o tātou o nisina o tātou whaasoa tai au ni. E whesosoni ne fo le tātou savalinga. Ma le tātou whainga malanga. Amene. Au ala o le tātou savavali mo tātou ngā lulu e whina ngalo le atua. Te whama ngalo i ka ngaka uma. Amene. Ai e seo ki ngaku i le akua. E tio le akua ma mea ngā. Ai wilisi la kako whama ngaloka. Amen. Aleluia. Ku ile ku mea nga, tio ale ku marka kaka, tio ale ku ma mea le ale upu le foi mai, ka ko fa mangalo, e fa mangalo inga i ka ko ile ku. A ka ko fa mangalo le tangata. Yo ko fa mangalo le ka ko ile ku. Amen. A ka ko le fa mangalo i tangata. O le ka o ko le upu le ku ai. Ele fa mangalo ngo foi la le ku ka ko pe ka ko le fa mangalo inga tangata. Aleluia. Amen. Ona ole vai le si vai ngata ua na ma le si vai ngato tona ya le fa o tanga ke rison fai ele sau Yesu fa ilo ka ngaka po ai ka ka ngo fa ma ngalo wa ye le fa ma ngalo ava ku Yesu o le wa mi o kon ke le le va pelo Yesu ya la fa ma ngalo o ya ku le le ya sala e ai no aleluia o le ala o le fiu mai o Yesu o le fa ma ngalo nga mo tanga ta uma pele lei pele ama pe akokoa pele akokoa o le whaoletanga ua uma o le tāpena ina ma o le whaoletanga mo le lanolangi atoa. E le whaapito o ngawha la le whaoletanga. Amene. E le whaapito o ngawha le whaoletanga mo ngā o ero whape ngā o ngā karikongu i le li. A le whaoletanga mo le lanolangi atoa. Ma i tātou. E ala i le maliu o Kiriso. Amen. O man le tātou mta upu tai au mei. So la tu sile yo ane no tau po sifulu. O ina va tu sina fa malo simo tatou tai aule. Amene, ole utala le tatou tu si telefono wa isi ai lunga le tatou TV. Ia ole leo ma mo le lei. Amene. Ole leo ma mo le lei tolo wa mo foi nga fai ka ngi kusi ma e ai te foi fai la unga. A pena ona la unga ina nem tau. Ai manatu foi to e mai to e fai fo ima fa malo si au ya tato ina ia ave ai tato ni leo ma mo le lei ia ave ai oi ma ave ai o se leo ma mo le lei amen ono le upule ai Yesu le tusi mai ai ono le fa mai Ioane sifu o Yesu le leo ma mo le lei amen a tato wai foi lai tono a inga taitasi tono o tato nu uma tu tono lo a inga. Amene. E ele sa o lo a inga. E ele tangata o ta ua sa o po le makai o le a inga. Amene. O le tangata la le na. E na te taita ia le a inga i vaenga le leima vaenga matango fie. O vaenga e whape na o na o lai le a inga. Ma o vaenga e fie atu wai le a inga i lana taita inga. Amene. E whapena o na whai me whalonga uma i ele ainga. Whapena o na usita i ele ainga. O na isea. O ngā laiku uma i o ia kai le ainga. O se kai ka inga. O se ka ngakai kai le lei. Amene. O se tangata na te whafoe ina le ainga ni mea le lei. Ni mea mana ia. O le tangata fo ina te whaatonu ina le ainga. Ina ia manuia. Ma ia saunga le mu. Ma ia whapena o na wholau le ainga i se awala. E fia iai le tua. Amen. Peila le tātou mta upu tai aule nei. Rofa pia mai ele tu sila i ole. E moni o te whai ati ati o tau.
O lele ui atu le fai to e tonu le lotoa ma moe. Ai alua e iai I se tasi mea. O le ngā oi lea ma le whau mea. Au leo I atu le fai toa. O le leo ma moe lava lea. E tō mai a te ia le pui pui e le leo fai toa. E whalongo fo I ma moe lona leo. E wala au e ia na lava ma moe o la tau ingoa. Na te tai atu fo I a te I la tau. Amene. O le sila vaenga le te fia whaasoa I a te oe tai au le ne. O leo whapea mai Yesu, e moni o te whai atu I a te o tau. O le ui atu I le whai toa. I te tonu o le loto a ma moe. Ai alua e iai I se tasi mea. O le ngā oi lea ma le whau mea. O le ale wingo le whamtalanga le por whai upo le tusile. Amen. O leo whapea mai Yesu, ai le ui le whai kokoa. Ia lewa tātou I loa. A le ui me le tangata le whai tutoa. Ai sau sesi au wala. O le ngā oi ma le whau mea. Whapena fwoi tātou. Amen. I ke rongo whiara kanga oi o lea. O le sau sao lumo le whai kokoa o lo whale. Amen. Alleluia. Pe whailau pae si o elo whale ke mala makuru kai au ia wa kipi le wai au le si ia le mea le tutupu lau langi nei male si o mianga le tātou te iai. O na le ai ale o se isi tātou whasilingia. Wa kasi ala kako maso salonga. Wa kasi wholo kako langona. O le ngā oi. A le pe wha mai e Yesu I. Amene. Whai mai. O le ui atu le whai tonu le loto a mā moe. Ai alua e iai se tasimea. O le ngā oi lea ma le whau mea. A o leo I atu le whai toa. O le leo mā moe lava lea. Amene. Amen. Ke le kā o sopale wa ia. Mga o shortcut le mea. Amene. Alleluia. Alleluia. Tele mena le tutupu le lalulangi le nei. E le ui le awala I ka kaunga ui ai. E mo ia e umi le awala le ui ai. Ale awala le amio kongu. E ka kauala nga whai le awala e tala whea ngai marfina ngalo le tua. Ai awangi o ka ko whai se awala e le olfina ngalo ngalo le hua. Amene. Ongo le mele sawa I le whapea ma Yesu. Ongo le manga o le tangata le ngaoi. Wai ka kawa fuianga e maramalang. E le manga o ka le ngaoi e oso se me umi. E manga oso me pupu. E manga o le awara pupu. Awara papi. Amene. Io sa le ia aka. Ko kele la oso pal. Melo inge kai miringe. Leo fale leilo fale. Alleluia. O le to saunga le mune yaso. Amen. Tatou matala. Amen. Yo ai tangata ke masangi ai o awo. Alleluia. Amen. Tatou matala matatalo. Le o tatou iai le vai taimi po le vai tau wa whapenga o ngā luruinga me uma. Le awa a matau na ngai mai ma whatau nuina poro kalame le tua. Ai awa o na tātou matala. Amen. Ono le whai mai le upu le fionga le tua. E mai, o lele ui atu le whai tono le lotoa mamoe. Ai arua e iei se tasi mea. O le ngā oi lea ma le whau mea. Au leo I atu le whai toa. O le leo mamoe lava lea vai. A whapela ke alu le whai kokoa. Se o laino le lei haoe. Amen. Kako o, awangi o kako mga kufoile le whapea wa umi le ka milo sanga ma le whainga o le mele le processing o mea kako I ke angai e. Au le mea ngai piko silingo fifia I le kua. E le mga ole ko ngi mea pupua, ngi mea shortcut ko ngi mea vavape. Au mea ele whikau I malfina ngalo le tu. A le lau whai mai le fio ngā le tu o le tai au le ne. Au leo I atu le whai tutoa, o le leo maa moe lava lea. Wai mele whai pui tonu, e tō mai a te ia le pui pui e le leo whai tutoa. E whaalongo fo I maa moe lona leo. E wala au e ia I ana lava maa moe I o la tau I ngoa. Na te taitai atu fo I a te I la tau. Pe atu ina atu e ia na lava maa moe. E mua atu wai. E mua atu ia iai. Ona muli atu wai leo maa moe a te ia. A wawa la tau I loa lona leo. Amen. Amen. Awa pea ele maasangi se ka, awa pea ele maasangi se si kaka ia oe. Amen. Ele kai ia, fo ele kai kar kongo ingo oe aisea. Anga fo ele e fou langa wha alongo ia ki oe.
Onga foi e kele masangi ele I lava se lua masanginga pe ele I lava se lua kalangoanga po se lua soka inga markanga kale. Amen. Ai peila o le foi mai le fionga le tua I. Amen. Ele fa pe mai. E tō mai a te ia le pui pui e le leo fai tutoa. E wha alongo foi ma moi lona leo. E lo le lea lai ma moi oi. Aisea, o ngai lava le lua mafukanga ma moi. Amen. Aleluia. O le ale umi e ke alua. E ke sau wa, e ke sau le fai kokoa. E ke sau e wha alongo le lea ma moi lo leo. Enga, a wa levanga kou mafuka ma moi. Pe o le akale ku mai I. Amen. I te tonu fo I o le vāo I tātou, ma te tonu o lo ngānu wenga o lo tātou ngānu lue ai. Tātou te iloa le lei, e ke iloa le lei fo I ale leo o lo kai kai, pe ke iloa le lei fo I ale leo o le sunga whawhenga inga ngai ko ke mafuka. Amen. Aleluia. Po whea ala le ko akele o wheo ka ngaka I le lofi mai. Amen. E ke longo fia le leo o lo kai kai le ke whalongo koi. Aleluia. Po whea le ko akele o ka ngaka I ko kongui. E ke longo fia le leo o lau whiwhi au. E ke whanonga longa si u leo. Aisea. Ua lava le lua mafukanga. Ua lava le lua masanginga. Ua lava le lua. Ua levanga lua mafuka. E whapena fuela le upua le atua le mai I. Le whai mai ia le yoane le se fulu pe ona tātou whaitawina. Le whapea mai ai. Amen. E whalongo foi ma moilo na leo. E wala au e ia na lava ma moe I o lātou ingoa. Na ti taita ia tu fo ia te ilato. Amen. E ilo le ala le leo ma moe ingoa nga ma moe. Amen. Ai a saura se sika ngaka I le masangi ma moe. E aku wala au se ingoa isi ma moe. Amen. Aleluia. Bolo winga ya. E tau mai ai. O se ata foi le mai I le mele. O le relationship. Amen. Aleluia. Ia le leile tātou mafutanga ma le atua. Aleluia. O le tātou te lano rangi le nei. Amen. Ia sila fia mai ai loa le atua tātou. E mafui fia. E vāvala lakaraka ko mafukanga ma le akua. Amen. Ia vāvala lakaraka ko mafuka I le akua. Amen. Ele whapeanga o kai mio lea a wai ai si mea e tutupu soi fuanga le. Aleluia. Ele whapeanga o kai mio e mga o mia I lea kua nga whako a kako wole lea kua le kai miringa. Ai a solo le lei lole o langa mapenga wa kako hewa I meo whapea o manga ia. O nga kako le mga kua lo lea kua. A le mea lea mai Ia I loa le lei lea kua lo leo. Amen. Aleluia. Ele fa peor fa aku po inga vai akula o meleo ki e mala au le akua fa molo ki fiola au a fia se fulu ka usanga ele fa longo le akua se ka ko leo. Pero le a mai le fioga le tua. Le fa pe mai. Ia le upule. E fa longo foi ma moilo na leo. E vala au e ia na lava ma moyo la toingoa. Na te taita ina atu fo ia te ila atu vai. Amen. Se o la fia fa fonga le ko es ka ko leo. Amen. Aleluia. O la mala malamba le ko ya ka ko le ngo fo le na lo rangi ngi. La si le fia le ko. Al me le manga o le ko. Se ka kano. Pala au, o le fa fia fa fonga le ko I se mea ke ka waku ia ia. Ia ma se mea o ke ole ko I le ko. Peila le mai le tātou tusi, aisea, a wae kangongi ke ole le akua maka ka ua ilo ingoi numa le akua, e manga kua, e makua manga kua, e le akua lo ingoa. I le kai kai angalo, ngā le alua karo ka kaloha pe me le akua, o ia, o si onge la lea wa levanga, amen. Aleluia, ai le whapea ngā le mea kako ke manga ngā oa iunga kako ku vole le le akua. Ai au mawhaila le mea kako manga ngā oa i le akua, iunga kako koe whapea pea ku whaila, ia le wale se kako mafukanga wawa la laka ma le akua. Amen. Ale vainga le lesa wa il tātou mta upu tai aule. Mai e vala au e ia, ma moe, e vala au e ia, I ana lava ma moe I o la tau ingoa. Mai vai e. Ino le le ala le akuanga ma moe.
Ilo le ale kuonga ma moe la ko ngo aisha o le ma fuka le ma moe malonga kai mi uma. Aleluia. O le ke ma fuka ile akua kai mi uma. Le ka ko ke ma fuka ile akua le menga le a mai ele mata upu tai au le nei. E ao o nga ka ko ma fuka ile akua kai mi uma. Aleluia. Ma fuka ma fia. Fa ilo aku ila ukakano o sau pese amene. Aleluia. Sau pese fa le nganga o sau pese vi ia ile li. Amene. O se veser kuspa ia ka ko ke lo ai le kua. O isi ma enga fa penga nga ka ko lo ai le ka ko relationship ma le kua. Amene. O isi ma enga tato te lo ai le tato mafutanga va la lata ma le tua. O le kako whaange e le koe ke mi uma. O le kako whamangu i le koe ke mi uma. Kako ke le kau kuria fo le wharsase o le wharsau. Kwa kako mafuka le ma le koe le. Ke mafuka i le koe le mea ke ye. Amene. Ai anu rau ka vale. Whaisinga au kami konga ka vale. Ke alu ama e. Ko ngekia i le koe. Kongo lau ngā luenga. Whea lava le vai pangoa ngai ke iai. O i ngāe whai le lua mafukanga ma le koe. Le loa kwa sisi. Ngā oea ma le koe. Au ingafu e sila fi ai e le kua i kako. E ala le kako wa relationship por kako mafukanga ma le kua. Aleluia. Amene. Mai meru fe poe fa. Pe atu ina atu e ia na lava maa moe. E mua atu ia iai. Ona muli atu wai leo maa moe atia. A wawala atu i lono na leo kwa vaila e. O feala le mea veanga i e kako e le kua. A o tato i loa mo tato malama lama lele i le atua le tato te au auna iai. Aleluia. Amen. Tato te whaalongo le si ufufongo i owa. Tato te whaalongo le si ufufongo le atua. Aleluia. O wheala le mea whai mai ai le atua tato te angai e. Kako wo i esha. Onga o le tato whaasino manga lea. Po le tato taita inga lea. O le atua o ia o le atua o mea uma. O wheala le mea anga i ai le atua. A tātou o tātou i loro tātou mawhtanga wāwāla lata male tua. O wheala wālane me whaasingo mai ka koe lea kua ka koe ke oa ngai e. Tātou te whaalongo lona leo. Ma tātou wā ngai iai. Amen. O fo ile nei vai teimi o tātou iai. O leo wa whaasino mai po ua mai po kalame lea tua i le larolangi. Ma mea uma o lea o mai larolangi le ne. O lea fo ila wa whaalongo iai tātou. Ma tātou usita ia. Ma fo isa. Ona o tātou marama lama mo tātou iloa le tua le tātou te au ona iai. Amen. E ui alanka kore vai aku se kingo le aku. Amen. A le ufo ina le nganga pa ia o le tua. O le perisona lona tolu na o le tua. E ala ona tatai le tātou whanongo. Mai o tātou mautinua. O le ane me whekalai mai iai le nganga pa ia o le akua ia kako. O le ngā. Amen. Afitalai mai le nganga pa i o le akua ia kako ke o sasao ngai luma, kako wo. Pe whapea mai fui kako ore kuka makaupo le kuka o ngawale, kako wo. Kako ke whaalongo iai, kako ke whaalongo le taita inga lea. Tātou te muri tai le whaasino manga lea le nganga pa i o le tua ia te tātou. Aleluia, aisea, ona ua mawhana le lua mawhtanga ma le tua. Ona ua mawhana le tātou mawhtanga wāwāla lata ma le tua. Amene. A mawhanga se anu mawhukanga. Amene. Aleluia. Tua ia mese fo ia mātou ne o whai ainga. Amene. Ua mawhana le lua mawhtanga ma sio whale tua po sio ainga. E le mawhai ona e whaamamuruina le eisa. Ua mawhana le lua mawhtanga le anga le lua whenga ngā osi luma o le kua. E whapenala se ata leo te tau avatua e tae aule nei. A mawhana le lua mawhtanga ma le tātou mawhtanga ma le anganga pa ia. E malama lama le lei o I mea laifai mai ei le anganga pa ia o le kua. E malama lama le lei tātou le taita inga le anganga pa ia le tua esa. E le mawhai unga kako whama muruinga. E le mawhai unga e whama muruinga aku le anganga pa ia esa. Ona ua mawhana le tātou mawhtanga. E ala I le tātou mawhuta whaatasi mai ia. Pe o lea mai ele tātou ta upu le tae aule ne. Amene. Aleluia. Mai pe atu ina atu e ia na lava mamoe. E mua atu I ai. E mua atu ia I ai. Ona muli atu wai lea.
o ma moi a te ia, a wā wala tau I loa lona leo. Amene. Amen. A whapela e mawhana whana re tātou mawhatanga ma le nganga pa ia, kako ke la ngonga le le inga lava lea, le musu musunga, ma le feta lai mai o le nganga pa ia o le akua ia kako. Amen. Ona ua mawhana re tātou mawhatanga. Amen. Wa mawhanga re kako mawhukanga ma le nganga pa ia, wa mawhanga lo wi loa, wa e loa. Wa e mawhuka iai, wa e loa, ma e maukingoa, le kangaka lewa e mafuka iai, o kangaka ia lofa iake oi, o kangaka ia lofa iake ha. E whapena fo ila le ata o le nganga pa ia o le tua. O lewa e mafuta ono lea, o le nganga pa ia nga te whailoa mai a kākou, o mea e ka kau o nga kākou whaia. Ma mea te tau ona tātou wanga iai. Amen. Peo le whai mai le tātou mta upu tai alo ne Ioannes Fugu, whai boi wha. Pe atu ina atu e ia na lava mā boi, e momo atu ia iai, ona muri atu ai leo ma moa ia te ia, a wā ua lātou I loa lona leo. Amene. Po le hafure ko ake leo lau whangau, e ke loa le ia leo lau whangau. Amene. Aleluia. E ke loa le leo lea ka ngaka, e ke loa le leo lea ka maikiki, ma le leo lea ka maikiki, e ke loa fo ile leo lo ainga. Amene. E ma foisia, ua leva ona ko mafuka. A wafo a umini mafutanga. Wa e malama umma I mea umma. Wa e malama le si o mangale ke iai. Wa o malama le si o miangale o ke I esha. O ngale kako ke mafuka yaso umma ma kaimi umma. Ko kongu fo I o lo ainga. Ke malama I kongo lo ainga esha. E lena se kasi se kaimi ke mafuka iai lo ainga. E fa pengala le atale a mai I le fionga le tu. Ono lea mai I le upu le whame pe atu ina atu e ia ana lava mā moi e momo atu ia iai ono muri atu ai leo o mā moi a te ia a wāua la atu I loa lona leo. Aleluia. Mana le leia ala lau whāngau ia ke oe. Amene. E mana le leia ala lau whāngau maroko lua maroko ainga ia ke oe e mana I lo leo. E la ke loa le leilo leo. La ku ke loa le lei oi o winga o me kukupu kongo le ainga ma le simu yanga ma le mele ka ko ke ye e mana ma umma ya lo o ai e fa pena fo ila le mele o mai I le fionga le tu aleluia o nga le fa longo umma ma moi I le la ko kai wala ko mala le la ko kai wala ko fa ko inga lo la ko kai o nga isa o ma sangi le leo la ko kai amene o ma sangi o fea la le me mamao e anu ele mamoi u. O fea se me mamao e anu ele mamoi. Nga wha alongo mai ane mamoi u wala aulonga I ngora kai. Fo I mai. Amene. E fo I mai ya. Aleluia. Amene. Wa mela I fai poe lima. Ai le muri atu I la tosi tangata ese. Ai so sola ese ia te ia. A wala ato te lei loa le leo. O tangata ese. Akwei. Amen. Ele mawhailanga alu le mamoi o se ka ngaka ele masangi ai. Se ka leo mamoi ele masangi isa. Ele masangi le mamoi le leo le si leo mamoi le. A mai whala tono le ata o le tātou o langa ke usiano ma le o langa o lo tātou sabawari ai. Amene. E ke le masangi ngisi leo. E kasi ale leo e kaunga ko whanongolongo ai. O le si ufufonga ma le leo o le kua. Amen. O ngā kele ama u leo o sau ngi kemi. Wa ele lopo o fele leo ke whalongo ye. Amen. Aleluia. Wa saule leo le lalolangi. Saule leo le ki a Apollo. Sauma leo kangaka. Wa makwa kele ale leo wa le lopo o fele leo a ave ye ilo. Amen. A ia sao le leo ke whalongo ye. Ma ia sao le leo kako ke whalongo iai. A wa asise fo I leo kako ke whalongo iai. Kupu whawhika auti. Amene. Aleluia. Ia sao le leo tātou te whalongo iai. Ufea. Ia tātou wō le taita inga ale tua. E ala I nganga pa ia o fo ina mai a te tātou. O leo umai e sau lau langi ngai. E ia leo sao ai leo I le sao. Amene.
Ai au ana tātou o i le leo alanga ina le taimile nei. O le leo, o le kua leo alanga. Pea o ngā alanga i oange i le vau. Le leo o le alanga i le vau, keu le ala. Sea, wha le lei le loko. Wha le lei mangaku. Wha le lei o kako haka isa. Ua lakaraka mai le maa lo le akua. A fio mai la Yesu, ma whapengau ku vai Yesu la langi nge ala si se leo kako ka whalongo ye. Ia si se fo ni mea kako ke anga ye. Amene. Aku ke whalongo ke le fo i leo se. Whalongo i le leo lai au mai e le akua. Whalongo i le leo lai wheka lai eile nganga pa i o le kua ya kako. Ole upu ole atua. Amene. O i le wheka lai mai ei makala ngoa mai ei le akua ya kako e ala le na fiong pa ia. Ma le mana o le nganga pa ia. O le fe so ni ina i tātou teimi nei. Aleluia. Amen. O le leo le ngā o le ngā lua le kaimi ngei oi. O le nganga pa ia. Saua nganga pa ia ku waku se ku alalo yake oi. A fio mai le nganga pa ia e wheka lai mai a kākou. Mi o kākou whaalongo mali tutoa mali manino i mea laife talai mai ei le nganga pa ia o le kua. E aonga kākou ska ia. Ma e aonga kākou muri ka ia. E aonga kākou whaalongo iei. Amene. E honga o leo ia o mai kua ma leo ia mai le larolangi ma leo ia o makua i kele le mau leo. Amene. O leo ngai whango ai kākou. Amen. O leo e whaamakai le lei. Aolong kaungunga. E hoi kākou malaia. Amen. E me sia le leo malosi le sauru kemingi o le leo le. Amen. Amen. O leo i wanga i mai. O leo le ki a polo. O leo. O le kele o leo i sauru kemingi. O le leo le whamangalo. O le leo le. Amen. O le loko leanga. O le leo. Kele le moko i ngā leo le wa foko e sila fia mo kako iloa. Alfisili. E maua isa kako. E maua ise. Se whamalo si au ia kako i leo ia. E maua isa o kako manguia i leo ia. E le ise mea. Ngara kako koe sorumuri ai kua. Ai aunga kako whamui moe mo kako ngau i le leo lefe ka lai le teimi le nei. O le leo anga ngai musumusa ko yaki oe pi ke le ango iai. Si musumusu anga le anga pa i o ngai a vaku yaki oe maku mai a kako. E musumusu inga lo finga ngalo. Ma musumusu mai yaki au. Inga ia kau ka mai kako ko kongo le mo le ala. Mai kako whalongo i le mea lai feta le me iai le anganga o le akua ya kako. Amen. Aleluia. Amen. Mai alu tu se whalinga lo iai ka le sie fitu ya sia. Aleluia. O le fe awale ale ave ko kongo le ka le sia ia fiku. Molea, salamo. Salamo. Ele la se si me ka unga whaia kako le taimile a tātou whaalongo ina le leo whekala iai le akua po o whekala iai le nganga pa i o le akua ngā kore kaimingei. O lea, sana mō. Aleluia. Amene. Ongo le amene kusele angelu e ka le se whiko e ale le whaalinga a Ioane. E ale le whaalinga le akua ngā ave ia Ioane le moko o pakama. O mai ave kusi e ka le se whiko. Aleluia. Ale ale mea le ngaru. Ale ale whi au le a mai e kongu i kusi e ave e ka le se whiko. O laifa mpea mai ai. Ia e salamo. O ala mea le eko kupu na langi ngai ma mea o le tātou te a nga i aima. E leia se isi vaenga sili atu ia te tātou o na tātou whaia. A whapea o ane tūlanga o whapea nana o iaia i tātou ma mea watu tupu le si umianga. E hawan kako salamo mo kako koe fo ile kua. O ngai leia se isi awala kako ke oe. E lei foi se o kad lumo le kua pe o fa fonga kusi kai au nge. Amen. O le tua e pupula pe o le la. Amen. Malama lamba me uma e lumo sila fanga le tua. E haulanga ko fa longo le leo le aisha. O le leo e ola ai kako. O le leo kako ke urufale i le ola mo le manguia o fa vavau. O le leo le alanga le leo le alanga mai a le lua afe kausanga kalua i e o mai le kaimingero ngeia alanga le leo. Amen. O le upu le akua. Amen. Le alanga. Alanga. O le alanga. Al kele au isi fo yo kaimio ya kakou. Kakou. Piwa kakou fale yango kele le leo lea.
ai piwa kako wango kele i leo ia au mai kua le lalolangi ma mea i kukupu. Amen. A alusili, kako ke oe le langi i leo i. Amen. Aleluia. Tatou whaalongo i le leo, lai wheka lai mai ai leku. Tatou whaalongo i le leo, e ala le taita inga le ngango pa io le tua e ake kako. Ono ia nei whaasino ina i tatou i mea le lei, o mea matango o fie, o mea ami o tonu, o mea tatou te sauwhanga i le ola e whaavavau. Aleluia. Amen. Whamere whai poe ono re tatou tosi. O whetala i atu i asu i a te ila atou le nafata oto. Ai le ila ngona i la atou mea ua i a whetalai atu wai a te ila atou. Mai vai. Whakalinga, e kalinga kuli aka ngaka i mea ia. Ia o fwele i ringa ila no rangi kako ke ye. E lea kako ke mori maua kuare upo lea kufa me. Ye. Wow, manatuanga tangata le whai mai. I o le fia kua ia, o le fia kali ia, o le li. Ame ke le whai ia. Oa o le kali o le kua. Oa o le whiwhingi o le kua. Aisha. Ai ai o nga mali wai ke riso. O le mga onga ngau Yesu, ma le mga onga ngau le kua a kako. Inga ia ka ua ka kua whanga ua le kua. Ma fwoi whea. Inga ua kako whako kua inga le mali o Yesu. Ameni. Laulangi e leo malama lama. Initial laulangi e leo kai malama lama. Aleluia. Amen. Ale fai mai Yesu i. O le toefe tala i atu leo Yesu i a te latou. E moni, o te fai atu i a te otou. O au nei o le fai tutoa o mamue. Amen. O mo fai aku Yesu a ele peye le ango iai. Peye whaakalinga kuri ma le fia whaalongo ni mele fai mai ei. A le ala o te tau mai e Yesu i le fai upu lea e fitu. Leo whape mai e Yesu. E moni o te whai atu i a te outou. O au nei o le whai tutoa o mamoe. O kako o mamoe o lai ku mai Yesu o i o le whai koa. Aleluia. E le mawhailangwa kako uru whale ko kongu i. E le mawhailangwa kako short kape kako ki o mai sisi vaenga. Ai awanga ko mai il fai ko ale ia ile le leo mamoe. O io le leo mamoe. O kako o mamoe. Amene. Ale fai mai. E moni o te fai atu i atu utu. O au nei o le fai toa o mamoe. O i o le fai kokoa. Me fai aunga. Kama karakala fo ia e tato le sono mo vai ma le tato fasoa. Ele ma fai ngaro aro se kaka i o i lumara war ke le se kulu. Sau ka kala no fai ko. Amene. O oi ele a sau kaka i o. E sau kui mai no fai kokoa. O oi la i ele ki maraka kala e ka kala. E no fai kokoa o kala. E fa pena foi la se fe aule au mai ile fionga le tua ma le tato fasoa le tai aule. O Yesu o i o le fai toa. O i o le fai toa. E le ma fai la ka ko aku so sofa fai kokoa. Amene. Se wanga ngā ua kako ku i fai kokoa pe kalia kako pele ai. Amen. Aleluia. Amalia la fa pe wa malia ka ngakala e kulu fai kokoa. E ka kala mari fai kokoa ia ki oi. Amen. Nunca kala mai le e fua laifia. E fua e lunga le tato talia ino Yesu. E fai mali ma faola i lo se fua mo ka ko. Amen. O afu i be singa le la rangi ma mea nge ye. Amen. Ele fa pe ese se me o ka ngakala. Ese fo se me o le o ke siamo. E kasi ara fai kokoa e o mai le ola e whaavavau. Ua ngā o Yesu. Amen. O ia o le whai kokoa. O ia o le ala. O ia o le upu moni. Le upu moni lea na moni ma wai Ioane. Ioane le baptiso. Le sau o ia e moni mau le upu moni lea wa liu tino mai le lalolangi. Wa ia sau e saili ma whaola i tātou wa le loloa. Ina ia toi whaafo i mai tātou. Ma toi au mai i tātou. Ono le whina ngalo le atua. Ia kako saufa ngama, ia kako ulu fale aku ele manuia wa umo na tapena ina mo i tātou. Aleluia. Amene. E whangoa ngoa e kangi lea kua pēa kako o se oli. Eisa, ele i whaia se oli mo kako. Ele i whaia le afi kena mo oe mo wau ke siano. Ele i whaia. Ele i whaia le afi mo le lalolangi le nei. A ngā alanga whai le afi. Onga wakako whiri kako keo le afi. A on fina ngalo le atua.
E le o le taunu unga ngā o le mea o laka oko i e le mwhinga ngalo o le kua. E le manga o le kua ka kuke o i. Aisea, wa uma o le tapena ina e le tua, le ai pa ia, le ai matango fie, fola i aulo, penginga, wa mea uma, o mea uma keu inga aisea. Ke vai o le maa ia, ke vai la walang keu mea ia, so le ole mangaku o le kua ia kako. Amene. Se vai la ia le si ingo o e le kua. Se vai la li fingo kako i runga e le kua. Ele ngofo le kua fai me le ngala nga fai ele kua le ai fole ma le Jerusalem fole. Le ai pa ia ma le matango fie le. Nga fai ele kua mo ai, mo kako. Mo oe, mo wa. Pe a fai ia, tato titalia Yesu o i o le fai tutoa. Amene. Pe a fai fa uru fale Yesu le tutonu o lo loto. Pe a fai tato titalia ina ke riso lea na maliu lungo na sataro e fai maali ma faola i lo seifua mo lo tato wola o i kako ki entai ko kongo le mele. Le manguia leo umo ka penga inga i le kua mo kako. Amene. Ai fa ngoa le kua. Pe ava ai mai a kako. Wa kako wanga i seobi. Wa kako wanga i lefi. Ai leo le fa moenga na o le tua mo oima. A walanga kuoi. O laulawa filifilinga nga fai. O lau filifilinga wale kali ai Yesu le kur fai kokoa. O kako le filifili e kako ki kalia le li o le ola o i o le upumoni. Sai ai le fofuanga le tua. A leo wali utino mai ono lea o le maua lunga ma le sila le tua ya oima. Amene. Ini fa penga la le akua kango le akua fai le fa o kaka. Amen. Anga se akua ele rofa. Ele ise mea la sawe fo Yesu e maliu. A ole maua lunga le sila le tua lana tangata na fai. Amene. Ma tātou o fofuanga o pale li o na ngaruenga mamana na fai u iai ngaruenga le tua. O inganga iai le fina ngalo le akua mo oima. Amene. Le foi la ta otto le fionga le tua fa pe mai le tusia e feso. Amene. Sai ai oi. I le fina ngalo le akua. Ai le fa vainga la langi ngai. Amene. Sai ai oi le fina ngalo le tua. Sai ai ka ko i plans le akua. Sai ai ka ko i fuafuanga. Sai ai ka ko i prokalambe le akua. Ngai ai foi oi prokalambe le akua. Awa alanga le whanga inga oi le akua. Wa e oso ese mal prokalambe le akua. Aleluia. Amen. Esa ai oi. Ele mawhailanga kango le akua fosi mai oi ko kongui. E ku i lau filifilinga sa o loko. Molo kako filifilinga. E ka kauga kako whaia le filifilinga. O nga whao ngai lo leo kako e le akua. E whai ele plancha le akua le umunga whai. Esa ai oi le plana le akua. Amene. Sai ai oi le moe o finga ngalo le akua. A wala le whao ngai inga oi le akua. O nga e oso ese maribela. Langa finga ngalo le akua e whao ngai kako. Aleluia. Amene. A le pe ona wha maalosi mai le tātou tusi tai au le ne. Le wha pe mai ei le wha upo e fitu. Se wa ainga wha upo e fitu. Le wha pe mai Yesu e moni o te whai atu i ate auto o au nei o le whai tutoa o mamoe. O Yesu o i o le whai kokoa. E le mawhailanga kako so sofa aku le whai kokoa lai loka mai le whai kokoa. O le arbe soa kako. Ngale me kako kau. Fai le leo mamai e kua whai kokoa. Amene. A oi e su o whai kokoa. O lea lai tu Yesu maku. A lea lea tu Yesu. Amene. O e tala whai mai Yesu o i o le whai tutoa. A la fo koe saulu kusia whaalinga whai mai. O la fo maku Yesu le whai kokoa. Maku i ku iro loko. Amene. Mai lewa saulu ka ngaka e sau i ku iro loko. Lewa ngai mai Yesu. Lewa sau Yesu ia ke oe. Amen. Me wale ngato Yesu o le whai kokoa. A le ua koe sau Yesu e koe ku i lo whai kokoa. Ngai ku i aku Yesu i lo loko. E kele i loa anga wha mau lalo. Amene.
Ngā e whekala iaku le nganga pa ia ke le iloa saulo ngi kaimi. Amene. Uia ngā mea e ke whaia, uia ngā mau. Mea o le lalo langi kako ke whaia esa. O le ale langi ale aku, o le ale ko unga oe. O le ase mea e whai, o le ase kako kalapea whapea ngei. Amene. Aleluia. Amen. E aonga kako. E aonga kako whakanga inga. Yesu o ia o le whaikokoa kako ke ui. Anga kako le o le whaikokoa le. E le mawhainga kako sao whangai le manguia lau ka oko mai mo kako. Ai au whainga kako whaalongo longo le nei. I le leo lai whekalai mai ia kako. E au whainga kako makai kuinga le nei. Le taita inga le nganga pa ia ia te oi ma. Amen. E au kako whaalongo le nei. E au nga e whaalongo ko koa ma kako whaalongo magingo. O le ale mea le fina ngalo ai le nganga pa ia ia kako. O le mana onga whainga alo ka oko i ko kongo le fina ngalo le kua. Se le mga ole kua kako ke ole kule. I mga ole kua kako ke o uma le ku kom kau. Le au ona le ia mre wha maoni ulu fale. Ulu fale le fia fia o lo wali. Amen. Aleluia. Amen. Fai melo fai poe valu. O i lato uma e na mua mua ia chao. O ngā oi lato uma whao mea. Ai lei wha alongo ma mua ia te lato poe vai lei. Amen. O kele ala mo meo leo leo ma mua o marike mingi. O nganga leanga o i o nganga wha sisei o marike mingi. Amen. Ai e ino le leia. Le leo ma moi o laika i ka inga ma moi le whasingo manga le kua. Amen. O ia kala ia mo meo o nganga whaasi se, makala inga se o marikai miningi. A ia e makai ku inga le nei, mafu mai fia. O lo whaalongo i le leo marikai ka inga le nganga pa ia. E whi soa songi mai ei le nganga pa ia kako. Ma whaasingo mai le nganga pa ia o le akua kako. O mea ia le kakaunga kako iai, o mea ia kakaunga kako muli iai, o mea ia wa au mai, o mea kongu ia mai le kua. Amene, au ke sanga alu whaalo le mga se i kulok, ia e whaalongo ko ai le mea le whakalai mai le nganga pa i o le kua. O whea le mea kakai anga i e kako e le nganga pa i o le kua, o le mea ngai whai. Amen. Nongo kako i sike mi o le saua o lea, ia oso saua o lea, alu iei, saua lea, punga i. Amene. Aia tātou whaatali. Fesili i le akua, fesili i le li, fesili i le ngangpa ia, e ka kau ele melea. E ka kau engo walu melea, e ka kau engo waweli melea. Ina au mai a le nganga o le akua le whaasingo manga ia kako. E a mai fo ia, e whaamali e inga alo finga ngalo mo kako whaamui hoi. Aleluia. Amene. O memra whai upo iwa na sa le tātou tusina i ole sifuru. O au nei o le whai tutoa. A whai au i mai se tasi a tea. E whaolaina ia, e alu atu maulu fafo, e maua fo ia le mea e ai, wai vai. Poka le maanga i aso. Amen. Aleluia. Mai, o au nei o le whai tutoa, a whai au i mai, o la winga, o le upu le Yesu, o i o le whai koko, a whai ke kalia la Yesu e whai maali ma whaola i lo soifua. E whaakanga la o e ulu whale le whai koko alea, e le koa Yesu se pule ia ki o esa, wa esa o loko. Lo walu kukongo e sau fafu. Amen. Aleluia. Wa le foi mai ai foi poiva. O au nei o le fai toa. A fai au i mai se tasi a tau. E whaolaina ia. E alu watu maulu fafu. Vai vai. E alu watu maulu fafu. Amen. E maua fo i ia le mea e ai. Amen. A kako kalia la Yesu e fai maali ma whaola ia te tātou. O le tātou sa whangale a kako ke ui fai koko ale wa makalana fai koko ale mo kako. Kako ke ulu fafo, ma kako ulu aku, kako ke ai, ma kako aleluia i mea wa uma o ngā launa winga mo kako. Ele ai ala se mea kako ke no poli. Amene. Nei se mea kako ke aku ngalu. Esea, o ngā leo whekalai, o ai leo whetalai. O Yesu. O Yesu leo whetalai ma wha malo si au mai. Mai o au nei o le whai tutoa. A whai au i mai se tasi a tau. E whaolaina ia, e alu atu, maulu fafo, e maua fo ia le mea ai. No winga e aulanga kako whapea, o le whapea mai Yesu,
o le a fai e ui mai se tasi a te, ui wha ola ina. O le ale winga whikalinga le Yesu, le whape mai Yesu. A fai ke kalia, a fai ke kalia, wa e kanga, wa e urufafo, ma e kongo le mele, ko kongo le aile. E ke ai, e ke kau sami, e ke kau mawhai me ai, o monga lau winga. Aleluia. A fai fai te whafonga mai kai aunga ke le kalia Yesu e fai maali ma whaola. O le awala leo kako le laki. A fai pe fai ngamo e ka woki le fai whiringa. Nao, kai minge e fai e lau whiringa. O ngai leisi sala mo e ku akor kunga mau. Ke le koe sala mo mo se kunga mau. Kako ke le koe sala mo mo se kunga mau. Oisia, e a koe sala mo mo e rongo mo ingi kako maka wale si kako manga mo. Aleluia. A ole kaiminenge e kau ai o nga kako whaia se whiriwhiringa ka kau. Ma se whiriwhiringa sao. Inga ia avea Yesu e whai maali ma whaola ino se fua balogola. Ina ia tātou talia ai o ia. Ina ia tātou ulu whale atu i le manuia leo o mga kape inga lea ai fau lea. Le whapea mai aia Yesu i tusi sumar whai wane. E monio te whai atu i ate o tou. Mai awane ia tō tu vale o tō loto, ai o tō whātua tua i lea tua. Ia whātua tua fo i a te ia, whātua tua fo i a Yesu. Whamelo Yesu, e tele mena lo fwai o tō le maota o lo ta mā. Ana lea, ma Yesu, a whapele i se mea. Se mangua o le sau se mea, ala wai ei, woma. Already done. Amen. Woma ka penga o mo sau. Whamelo Yesu, a whai o te alu, o te toe sau. O le tali tonunga la le nā le tangata kerusiano ma le tangata whātua tua. O lai whaakarikali le koe whio mai o Yesu. O ngā wailanga whaia ra kala lea. E le whaia si perfecta pe ngā whaia sikanga ka paia pe ngā whaia sikanga ka la ua. O le upo ai lea, le upo Yesu. Ma Yesu o te alu o te toe sau ina ia iai o tō whātasi māu i le mea o te iai. Te wailale ngau ka inga leo lea. Se o laifia mafuka Yesu makako. O laifia kalangoa ma Yesu. Amen. A kako aku lai. Ia kako kalangoa rola. Ia lea. Wapea ma Yesu so. Se maa lo alfa malos. Amen. Me Yesu ia. Maa lo al kala. Maa lo le fula le upo le kua. O kele anganga whaola inga ia ki oe. Amen. Share mai le mole mole kana mangai. Aisia. O laifia mafuka. Relationship le ngofea kwa yaki. Le mafutanga lea o le manga o le akua inga ya kako mafuka ima ia pea umale o langa ngei. Kako ke mafuka ila ma ia. Ion kako karkara ngorola ia ile me kako whaia lau langi ngei o lo wale ka la Yesu. Mai fori wha malo Yesu yaki oi. Malo ali i uso le wha malosi. Ia pe kera whakalo whako ia pe kelu. Ia ma paulo. Ka ngakalo o sao le langi. Lai whakali lai chia mai kako. Te kako kala inga mare kako ngā ruenga le whai. Amene. Aleluia. Walo tau tau whai la whiongo pa ia le tua. Whai mai. Tātou whai mara losi. Amene. Mai ia o le whaputu tonga o tau tele o e o lo whapeona mata mai. O, i o le whaputu konga. Ka kala o sao le langi lai. Lai tia mai a oe. Koe a whai mai. Ia whai marosi. Me uso Mike. Malosi mai, ai koe kiki ya. Amene. Wawea mai fo iwa. Ulale. Come on, bro. Ai seki ya kako. Sau wala. Aleluia. Amene. Wawea mai ana. Ko, ngai makua o kei alau sau ngai sau. Ole nganga le a kako ulu fale i. Amen. Ole nganga le ke whanongo ai. Fifa malosi ai. Ave fa malo le sikanga ka ave fa malo le si uso le si ko finge le si ko ngangi amen ma foisia o ngala tia mai kanga ka ya ka ko o mose mala o perfecta mala ko umala o sa fangale lan se la ka fai paki mai ma ngai mai oi amen apenga mo ka longa fa feleki ma amen e kanga ka maka la ilunga Christian na fa malo si mai ko ya o le kingo mai kuna ai o ki ai ala tia me ka fa malosi ala o kingi fa malosi ole avela ole ala langa ka ma fa malosi au ka e koe punga e runga le si o malosi ki nga fa ko la oki ala o makwa e koe ka mo fai ai ngai e o kingi
Aleluia. Amen. Fapenga umala le fina ngalo le tua le kako ke ye. Awa ke wha vai. Ko ke aka ko le kinga e wha vai lo wa e feo. Longo inga wa misi a ko arka ko kinga. Ala tia mai ka mai. Le wha malosi mai. Amen. Le wha me come on. Aleluia. Kamo e mai. Ko a ko ye ole. Amen. Or koe malosi anga ia ke oe sawe nga. Oki mai e ngeri kingi. Amen. Oki mai e in mere ki kingi ai. Akana mahanga yeso. Amen. Awa le foi mai ile tato ta upu tai au. Le foi mai. Wa nei le foi to. Amen. A foi eu mai stasi ata. E fa ola ina ia. E alu watu maulu fafu. E maua fo ia le mea e ai. Amen. O mero fai se fulu, ole nga oi. E le ai lava se tasi me sa waina na on nga oi ma fasi ma fa o matia. Ua o sau ina ia la toma ole ola. Ia maua ati le ila. Ua ma ila ia le mele. O e mara malama ni moro kaka nga oi. E le ai asisi me ole ma fau fau nga oi nga oi ya. Amene. A o se nga oi fa valvale ela ku fa pe ku yaki oi. Kasi fulu nua ngangi ola ko nga oi lo fale. E le se nga oi fa pe nga ela ku fa ku yaki oi. Ro, e ka wakure kai mea lako e ngā oiro whare. E lako la ngā oiro kai minga, wa le wanga e whakari kali mai oiro kai mea lako, e ka oi waro ka uka ngā oiro kai mea lako e ngā oiro whare. A le se ngā oiro whape ngā. E ke le iloa, ka ko ke le iloa kai me e sauere ngā oi ka ko whare. Ai olo wha upu ina whape nā le teimi e fio mai e Yesu. Wa la fe me fe pa ia le tu. O sa we Yesu pe o ngoi po. O la foi la ka o ko foi la. Ele o ilo foi e Yesu ka me sa wenga ia. Wa ai foi me ta upu. Le foi ka kala ngo ele fu ko ngora fingo le tu. O ma kai o e po le mareko. Le tatal no a Yesu mo no so. Le na fe sile so o Yesu ya Yesu. Wa fe e ko e fu ka me le malo Israel. Amen. Yo le ala ka ko vai ko le ka o sala e lu le ye. Amen. Aleluia. Amen. Ia to telefoia tangata o lai foi a kensi a Israel. Ai le ai ta to tonu le fionga le tua, ma le upo le tua. Amen. Lo fa pe mai le tua. O le fa manguia ia Israel o ke fa manguia ia. O le fe ku ia Israel o ke fe ku fo ia. Amen. O le mela le kupu ia Israel ma o le mela fa Israel nga defender kai mi ngai. Amen. E kali yaku fili ia ngai mai. O le ka o le fionga le tua. Ale upo le aso o Yesu nga fai a Yesu. O afea e koe fuaka i mei ele malo Israelu. Amen. Ai fai mera kala Yesu. A kova ai kau, a kova ai meo o kaua ma kala o kaua o si ia o upo o mafuinga ko kala ngoe. O na faea le o tou. Amen. Fesina lau so. Nana kemi kia fio mai. O mai Yesu. E le iloa e au. E o foi a ngelu le langi. E ua ngā olo ka maa. E lore kai mio ke sawai. Aleluia. Me yo ia Yesu ke le lore kai me sawai. Esa. E sawe pe o ngoi. E sawa penga ya. E sawe awa anga ka ngere kai me sawai Yesu. Bangue o ko kai minga wo ka ko wa mi o le yum. Wale ai mo se so ka ko le anga sabio. Abede. Wa fa pe mangela fio ngale tuo. Ia o le aso lea, ia wakele foi afo foranga wa fai ke me sa wa Yesu ma isi kala inga. Ele ka ngu, e o mai aso ele ka ngu e sea. Sea nga ele o se Yesu. E pauare mea kako ke whaakali ma kako makaala, ma kako kakalo, po le ala kai me sa wa Yesu, ale lele o ma Yesu, lo ka kapenga. Wa fiangi pero fekanga mangi walo anga e ka umai ai, o le asofia le o le asa wa Yesu, o le masinga le o le asa wa Yesu. What happened? Le se mea. Ai sea. Se le se pule finga ngalo le ku. Ale upa Yesu nga fai so. Amen. Yo le tali o le tangata na tele lo le te me sawa. Ua nga ole ku wa si le fia ka me sawa Yesu. Ala alfi au le moni mai. Fai mai. E le fa tu wai mai le. Se ine yo o matangata le salmo. Amen. Ai afa pe foi le fa ko me le. No wingo le ale se fa ole. Amen. Aleluia. Amen.
O upunga le fionga le tua. Lau minga yao kako kalo mo kako makala. Makako kuri maka ia perfekanga ma mea ruka o kongo le fionga le kua ma mea wali ali mai le temile nei. Ia e au au na tātou matala matatalo. Aleluia. Per fa malo si au le tātou porkalame le tai au le nei. Aleluia. Ia e loa le leile leo le ngang pa ia so songinga kako. Wale sis persona le kua kua ko le ngang pa ia leo uma persona le kua le ngang pa ia leo kako ia le ent ngalu. Ole ai ngā kua leo wa umma. Amene. Ole tamao le alo, le wa umma ngasau le alo. Ole ka maanga fausia le la rangi ma mea umma ku uye ka ngaka malonga. Ma mea wa umma ku uye le kua wha mangui ai. Umma le ngā. Amene. Ia sau le alo, sau Yesu. Ia wa umma ngamaliu Yesu, fo Yesu. Leo au inga mai le nganga pa ia. Ole nganga pa ia la leo whafsanga i maka kor kaimingei. O lana fo ia matafa ioi o lo ngā lua le kaimingei. O le musu ako ma le whekalai mai. Whaasingo inga i kako, i kako whaalongo le kai ka inga le nganga pa ia. Ia e mangu ia i kako i mea umma. Aleluia. Amene. Wa le sawa i whai mai. Le ise mea sauna ngaoi. Wa laku ngaoi lo whane. E pau me mo mua ki le ngaoi oi. E mua eim le ngaoi le olo le kangaka. Fisioki. A le whaaku sairki i Apollo. O le mea nganga sairki i Apollo lea. Fasi, whaaumakia, fasioki. Amene. E hao lang kako makala mo tātou te tano. Ono ko tātou iai le vai temi ma le vai tau ele o te solo le lei. Amene. Mai vai akuma makua i vesi solo la langi ma meo kumu ai. Haleluia. Aia oe le tangata olo e whaatotua ina le suafo Yesu. Ma e pipi mau ma e whaalongolongo le taita ina le anganga pai. O a makangi e angi solo mai. O a pesi mai. A tu mau tātou e ala le upu ma le mau ia Yesu kevisu. O mai a ka mga pasionu o mai o mai a o solo yo o ka whaile kai mai ato esia. O ngo le tu mau ma tātou whamauni. E ala le taita inga ma le whaasinu manga le nganga pa i o le tu e a te tātou. Aleluia. Mele fai posumartas. Mele fai posumartas o le tātou tos. Pea mai leo Yesu. Wau le leo maamoe le lei. E tu watu e le leo maamoe le lei olo na ola e sui ai maamoe. Mai le ke leo le mea le kasau Yesu e vai. Amene. Ku inga aku le ola. Sa saa uma aku le whaamoe moe. Amene. Pea na o whaasoa tu fo i atu o le temi o sola. Oe o le matai o le ainga o tātou o ta mao ainga. Amene. Aleluia. Se whaataita inga le leifo i lea. Ia tai o tātou ainga i le ala o le ami o tonu. Ia tai lo ainga i ala o le tua. Ia tai o tātou ainga le mea laifina ngalo ai le tua. Sa saa a koalo wola i whape naona e whaasoa i loko o lua malau whangau e ala i le tua. E ala i ala o le tua. Awa a whaafi ngalo le koe a oima. Ma vai aku kako. A le ua ka oko le ala fua pa ua ka oko le whaavai whangau. E ko kupu mai foi. E sori muri vai mai ai le mele sa tātou tu ina atu ye. O a le whapea mai la fionga le atu. Le upo Yesu. Wa ulea. Wa ule leo maa moe le lei. E tu watu ele leo maa moe le lei olo nola. E sui ai maa moe. Amene. Aleluia. O oe o le ola o le ainga. Amene. Amene. Aleluia. O tātou le. O tātou ta maa o tātou o ulu ainga. Amen. E hao ana tātou whaataatia ina se ala fua le lei. E hao ana tātou whaataatia ina ni whaataita inga le lei. Te tonu o tātou ainga. Tonu o tātou whanau. Amene. Aleluia. Aleluia. Ina ia tātou whanau i le atua. Ia awea tātou whanau i le atua. Ia o ngā tātou whanau i le atua. Amen. Aleluia. Ia wa ai mara whanau noi nisi fo i o ainga. Amene. Ma fo me fea. E le sau mai lalo le whaataita inga. E a maka mai lua. Amen. Aleluia. Ona e afua mai maunga le manuia le nu. E afua mai maunga le manuia le malo. E afua mai maunga le manuia se atunu. Amen. A tutu la tātou ta mau tātou o ulo ai. Ma tātou whaise whaataita inga le leita tonu o tātou ai. Ia, o le ale langi ale atua e lo seifua ia maso fo iona. Tātou te o. A ua umona whaata oto le ala fua. Ma ua umona whaata atia me uma. Tupu mai whanau, e le mawhaino ese o ngore mea o le ngako kō, o le whaku lea ngā ruhu, o le whaku ngako kō i ko kongo le aiga, e ale leo ngā ruenga, mala ngā ruenga. Pero po Yesu, o io le leo mā moe le lei,
e tu watu e ia, e tu watu e leo māmoe le lei o lona ola, e sui ai māmoe. Ia veo e mo sui o lo ai. O hame tutupu mai lo ai, o oe ai ke ku. Aleluia. Amene. Aisia, o oe o le leo. O oe le pui ngō lo ainga. O oe o tātou o ta mā, o tātou o ta iulo o ainga. O tātou o ta iulo mālo, o tātou o ta iulo atunu. Amene. Ea, e tātou te tutu e leo ino o tātou ainga. O lo malosi, malo malosi. E tātou te tutu e pui o tātou ainga. E maise, ina e tātou whaatala le ino o tātou ainga. Ma e tātou ave o tātou ainga i le tumo. Haleluia. Whaiwa suma le rua whai mai. Ao le au ona, e le o le leo fo i o ia. Amene, e le o le au ona fo i o ia. E le ana le lafu mamoi. Ua wa ai atu ia i le luko o sau. Ona lafu wa i le e io mamoi. Ai sola. Ona e leo mamoi e le luko. Ma faa sala la wina. Amene. Aleluia. Maa ia whai upule. Amene. Aleluia. Awai. Ia afa pia fai pule fa uma te lor tato mta apu ta aone fa me fa suma le lua a ole au ona e le ole leo foi o ia e le ana le lafu mamoi ua vai atu ia i le ruko o sau una lafu wa ile e io mamoi ai sola ona pu e leo mamoi e le ruko ma fa sala la wina amene ke no le lear kanga kai leo se leo mamoi e lo se kanga ka foi lo foi se ni mamoi. Amen. Ezia. E o kulo ke me sa wai fa fika uli ma fa kia kama. La fwa ilo. A wish ezia. O su e nga ia me olai. Sa o kala voi le su e ki me olai. Alleluia. Ale wa mai le fio pa ia le tu. E ore au. Amen. Awinga. E le o tangata moni lea e na te leo ina mamoi. Aisia. Awala o vai aku mai fa fika uli ma me wa ngai mai i le mele ku wai. Ki ia i lon ma le laf, wale po pole lo i kakangaka ia. Au su o lone me o laima, fasa o inga ilo ona. A o le leo ma mo le leima le tangata o le taita i le lei. O afa fita au le anga i mai. O afo ia fatiata maima me oso fa i ai. E kua o i o lea o le taita ai. E tua o ia o le tama o le ainga. E tua o ia o le tangata o le leo. O ia o le leo lo na ainga. O ia o le leo le lafu mamboe. O ia o le leo le nu. O ia o le leo le malo. O ia o le leo le atunu. Amene. O ala mea e o mai. Ma mea o whaasanga kau mai. E le mawhai o na sola. Aisea. E ui i whaafitauli. Ona o whaafitauli. O tuhato o whaafitauli. O lo ta oto ele manu malo ma le muia. Amene. Whapena se whaasoa atu tai au nei. Pe na foi se tu fatu ia te oiro ai nga pele le tai aule nei. I o tato iloa. Mo tato mauti noa. Ia vei tato o leo maa moe le nei. Ma foi sia. Ia tato leo ina. O tato lafu maa moe. Ia tato leo ina o tato ainga. Ma ia tato fasino ina o tato ainga. E ale le upu ma le fionga le tu. Ina ia tapa sa ina ai tato. Ma leise si mea tato to manga iai. Ma leise si mea tato te suru fa iai. Ili nei vai tago tato iai. Amene, wana ole tato talo amo tato whanono manui le tu. O ia lava e whesoa soane ina i tato i mea whita ma mea whingata wo mai. Ahia i loa. Ia tato pipe i le tua ma ia ma whana pea le tato ma whitanga ma le anganga pa ia. O ia lava e whesoa soane ina i tato. Aleluia. Ia manato se tato whasoa nā tai au nei. Ia ngane leima ia alofangia fo ia le tua, tātou ainga, le tino keriso, o wō fo ima paanga i lunga le tātou wala leo, ke shano, ia le ngata fo i lea, ia whaamalu si au ina pei tātou, e hala lava i le tātou mata upu ma le tātou taulongolongo, e hala i le awhionga pa ia le tua. Lau whaamalu si mo oi, ia i matala matatalo, me tātou tinatu i le tua, ua lulu ina me uma. Aleluia. Whaamalu si au ia te oi, au ni whasamasama noalo manatu malo langona, a ia tātou te pae mo tātou wawa ai, ua lata ale to e whio mai o Isu. Tātou taulali tātou wa ai a Israelu meo tūlai mai ai, pe nāna tātou te talo fo i mole lua o Israelu, pe i le mau fo e lo ta otu tono la whionga pa ia le tu. Walanga whakawhi ko whea whapea Israelu, ia o le whakali alea kua mo oi maa kākau ese, si tātou ato toe tonu i, ia o na whatau nu ule lo po kalame le tu ilo na lu. Ia manu te leina nei aso ma whaiunga nei vai aso,
tau ina alofangia le tua pe soasoani ina oe ma mea uma lo tatou iai manatu tatou toe wheloa i la solua le vaiaso anga fua nei ai mo le taimi manu te le ino le tatou ainga whaasoifuia tatou ainga ma ia whaapenao na whaamaruia le tua ti ute ma whaiva o lo whaafenga iai penao na alofa atu tatou fua lau sunga le whaatono le tatou TV mo lewa noa le ia le tua o se toi whaaftei tele lava le tatou sponsor i lato umaro lango ina tatou por kalame lunga le tatou wala leo mo le atu le anganga whaaftei tele lava i lotou laulang sua tu mai foi o lotou au ya wa lava tatou por kalame whaamanuia tele le tua i pisinisi ia eme se fo le whaafoifoina o ngā luenga lo whaafenga iai unu te leina nei aso tatou toi whelai ono suafa Yesu amen. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless you all.